И ахь дӀа ца лохь, оцу мискачу нахана къола динарг ву хьо боху. Тахана вай дуьйцуш дерг закат далар, цуьнан чӀагӀал, цуьнан дазал, и ца далар мел доккха къа ду. И дийца гӀерта вай, тӀаккха сен тӀера хӀун догӀу, хьанна догӀу иза, цунах дерг а Дала мукъ лахь вай дуьйцур ду. ТӀаккха Къуръан чохь Дала боху, بسم الله الرحمن الرحيم: ويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة. Ма йоккха дакъазло ю-кх шеца, тӀаккха ширк дина хилла болчу нахана, и нах бара уьш закат дӀа ца луш болу нах аьлла. ТӀаккха ма боккха болх бу. Оцу закат дӀа ца луш болуш болчу нахах иза хӀун аьлла техь? Уьш ша Дела шиъ вина нах ма бац. ТӀаккха оццул чӀогӀа хӀунда чӀагӀдина техь иза аьлча, шеца шалхо йинчу санна лору Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цига хьадис доху, тӀаккха ламаз дац хьуна закат дӀа ца луш волчу стагана аьлла. من أقام الصلاة, мила валахь боху ламаз дӀахӀоттийнарг, ولم يؤت الزكاة, закат дӀа ца делларг, فليس بمسلم ينفعه عمله. Шен Ӏамало шена пайда бийр болуш бусулба стаг вац хьуна. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, закат-м дала ца деза аьлла, дуьхьал волахь-м, иза-м тӀаккха ваъ ма вуй, керста ву иза тӀаккха. Закат дала ца деза а ца олуш, дуьхьал волуш верг а, цунна а ламаз хир дац боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь доху: أمرنا بإقام الصلاة. Ламаз дӀахӀотта аьлла амру дира тхоьга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وإيتاء الزكاة, закат дӀало аьлла амру дира тхоьга. ومن لم يزك, нагахь санна закат дӀа ца делларг мила валахь, فلا صلاة له, ламаз дац хьуна цунна. Ламаз Дела цунна къобалдийр долуш вац хьуна. Цунна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьокъехь чӀагӀдина аьлла дош ду: эггара хьалха жоьжахати чу гӀур волу, жоьжахати чу гӀур йолу кхо тоба гучуяьккхира шена Дала. Оцу кхаа тобанах цхьаъ закат дӀа ца луш болу нах бара аьлла. Нагахь санна хьо ламаз деш валахь, хьо марха кхобуш валахь, хьо хьажал деш валахь, хьо суннат сагӀа луш валахь, хьо мел чӀогӀа дика белхаш беш валахь, перз закат хьо дӀалуш вацахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис ду лаьтташ, кхана къематдийнахь хьуна дан цхьа а шапаӀат дац шен. Цхьана хӀумано пайда бийр бац хьуна, жоьжахати гӀорг ву хьо аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна шен даьхнин тӀера закат дӀалуш волуш волу стаг, иза ялсамане гӀорг ву хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Цунна цхьа а шеко яц хьуна. Ткъа Къуръан чохь Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. Ма моттийла, боху Дала, ма моттийла шайна Дала шен комаьршаллехь даьхни а делла, оцу даьхница сутаралла а йина, бӀаьрмецкалла а йина, закат дӀа а ца луш болуш болчу оцу нахана ма моттийла, هو, иза, خيرا لهم, царна дика ду ма моттийла. بل, баа ма ду хьуна, боху Дала Къуръан чохь, هو شر لهم, царна вон ма ду хьуна иза, سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة, кхана къематдийнахь цара бӀаьрмецкалло а йина дӀа ца луш дитина долуш долу хӀума, жоьжахати цӀе а йина церан вортанах хьарчор ма ду боху. ТӀаккха кхечу Къуръан аят чохь догӀу: بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. И де, оцу дийнахь, боху Дала, и хӀун де ду аьлча, уьш багор болу де ду иза, жоьжахати цӀара царна, муха, царна го бийр болуш, уьш багор болуш де ду иза. Церан яххьаш, церан агӀонаш, церан баккъаш. ТӀаккха яххьаший, агӀонаший, баккъаший иза хӀунда аьлла хьуна аьлча, закат дӀа ца луш волуш волу стаг, оцу мискачу нахана куралла еш волуш волу стаг, царех ца вешаш волу стаг, юьххьий цунна дӀахьийзаш йолу, агӀой цунна дӀахьийзаш болу, цо бетташ болу буккъий оцу мискачу нахана. И кхо меже хьалоцур ю цунна, боху Дала. Муха лоцур ю хьуна аьлча, хӀара ахь дӀа ца луш, царна ахь дӀа ца луш, ахь дӀайиллина йолуш йолу хӀума хӀара ю хьуна аьлла, цунна хьаж тӀе а, цунна вортан тӀе а, цунна букъ тӀе а, и жоьжахати цӀе хьарчийна, оцу тайпана Ӏазап дийр ду цунна аьлла кхана къематдийнахь. ТабиӀинех цхьа стаг дуьйцу, Ибн Синан бохуш цхьа, шен цхьа гергара стаг волчу ваханера ша, цо шен цхьа лулахочунна ваша веллера, цунна кадам бан гӀо вай аьлла, кадам бан дахара шаьш. Ткъа шаьш кадам бичи, воьлхуш вара и, воьлхуш вара, воьлхуш вара. ТӀаккха ма чӀогӀа велха хьо, Делан кхел юйла ца гӀай хьуна, оцу тайпана чӀогӀа халчу хӀунда гӀоьттина ахь? Элира шаьш цуьнга. Цо элира, Делан кхел юйла а хаьа шена, цунна велхуш вац ша. Ша воьлхуш дерг кхин хӀума ду, элира цо. Вай ламаз деш вацара хьан ваша? Ламаз деш вара. Марха кхобуш вацара? Марха кхобуш вара. ТӀаккха хӀун хилла, хӀунда воьлху хьо аьлча, ша оцу шен вешан каш уллехь хиъна Ӏаш вара. ТӀаккха цхьа хан яьллачу хенахь мохь болуш хезира шена. Мохь белира, цу мохь чӀогӀа а баьлла, кхеравелла ша, и каш хьаахка волавелира ша. Хьаахка ма волавеллехь, уппакъ ша хьаехкхича, оцу каш чохь летта цӀе карийра шена. Цунна оцу шен вешан юьхь тӀе а, вортан тӀе а, букъ тӀе а, жоьжахате цӀарца оцу тайпана го бина, оцу цӀаро хьалаьцна вайра. Мохь хьоькхура цо. Оцу шен вешин хӀунар дара техьа ша аьлла, тӀекхийтира ша, пӀелгаш дага а дина, кхеравелла юхавелира ша. Оцу шен вешех чим хуьлуш байра шена вага а вина. Цул тӀаьхьа кхин цунна дан хӀума а ца хилла, тӀе латта а хьаькхира ша. ХӀинца цундела воьлху-кх ша. Шен ваша закат дӀалуш вацара, элира бара цо. Меттехь вахьа дешна, и Къуръан аят вахьа а дешна, Къуръан чохь Дала цунна вортанах хьарчор ду ша, цо дӀадиллина долу хӀума, цунна юьхь тӀе хьарчор ду ша, цунна букъах хьарчор ду ша, жоьжахати цӀе йина бохуш, и Къуръан аят бакъ хуьлуш оцу шен вешина тӀехь дайра шена, цунна воьлху-кх ша, воьлхучуьра сацалур ма вац ша аьлла, вилхира бара иза. Цундела мискачу нехан хьакъ дӀа ца луш волуш волу стаг, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза оцу мискачу нехан неӀарга а ваьлла, церан хьакъ лачкъа а дина, дӀа а даьхьна, дӀадиллина вехачунах тера ву боху. ХӀунда аьлча закат хӀун ду, хӀун даьхни ду и? Хьуна закат даллал Дала шен комаьршаллех даьхни деллехь, цу тӀехь шо дӀадаьллехь. И шо дӀадаьлча, Дала хьуна лаахь, хьуна ца лаахь, цунах дӀахадош мискачу нехан хьакъ ду, дӀало аьлла, хьуна тӀе а диллина. И ахь дӀа ца лохь, оцу мискачу нахана къола динарг ву хьо боху. Цундела Дела дитташ вац иза. Оьрсийн маттахь аьлча, простить деш вац Дела и хӀума. Хьакъ, нехан хьакъ Дала дуьтуш дац. ХӀан, ас-м ламаз дийр дара, ас-м тӀаккха хӀара а, хӀара а кхин а дика Ӏамал йина со кӀелхьарвер вара, вер вац. Закат дӀа ца делла волуш волу стаг кӀелхьарвер вац. Закат дӀаделча бен кӀелхьарволуш вац. Закат дӀадаларо цунна хӀун дийр ду? Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «حصنوا أموالكم بالزكاة». Шайн даьхни закатца ларделаш боху. Шайн даьхни закатца ларделаш боху. Охранять делаш боху оьрсийн маттахь. И бохург ду ларделаш. Оцу закато хьан даьхни лахдолуьйтур дац хьуна цхьаъ, совдоккхур ду хьуна, Къуръан аят чекхделла ду, Дела чӀагӀо ю, бакълуьйш ву АллахӀ Дела. Цхьаъ, шолгӀа, хьуна хууш а ца хууш, цу тӀехь юкъахь эделла хӀума далахь, ша сабано цӀа еш йолу бедар санна, оцу тайпана хьан даьхни цо цӀандийр ду хьуна аьлла. Хьан даьхни лардийр ду хьуна, цӀандийр ду хьуна, кхиадийр ду хьуна, беркатдийр ду хьуна. Оцу хьан даьхнах долуш долу вон хӀума духтухур ду хьуна, и закат ахь дӀадалар бахьана долуша, бала бухтухур бу хьуна, цамгарна дарба дийр ду хьуна, беркат дийр ду хьуна, дуьнен чохь хан яхйийр ю хьуна, хенах беркат дийр ду хьуна, лелочунах беркат хир ду хьуна. Бала бухтухуш ши хӀума бен дац. ДоӀа ду, сагӀа а ду. Перез сагӀа а ду бала бухтухуш. Суннат сагӀа а ду бала бухтухуш. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: шайн даьхни закатца ларделаш аьлла. Веза хила волчу Дала и закат дӀадала дезаш, шен даьхни тӀехь хьакъ долуш волчунна и дӀадала ийман а, комаьршо а, денал а, тӀаккха хаза гӀиллакх а лойла, ийман а лойла веза хилла волчу Дала. Нагахь санна, тӀаккха хӀокху дуьнен чохь мел дукха вай хан яккхарх, хьажа тӀе Ӏуьрг даллалц вай сужуд дарах, сужудера юха а ца вогӀуш, хьажа тӀе Ӏуьрг даллалц ахь сужуд дарх, Дала Ӏазабаца чӀагӀо йина, Къуръан чохь чӀагӀо йина ду иза, закат дӀа ца далар, вуьтур вац ша аьлла. ТӀаккха дукха меттехь Къуръан чохь Дала ламаз дӀахӀоттош болу нах, закат дӀалуш болу нах. Оцу ламазан уллехь закат хьехадо-кх Дала. МаьӀна хӀун дара техьа цуьнан? Ламаз дӀалуш, ламаз деш болу нах, марха кхобуш болу нах ца олу, ламаз деш болу нах, закат дӀалуш болу нах олу. Дукха меттехь Къуръан чохь Дала оцу ламазца закат хоьттина боху. МаьӀна хӀун дара техьа цуьнан аьлча, хӀора Делан дийнахь пхиуза ахь деш долу ламаз хьо виц а ца луш, ахь дан а дезаш, хан а йолуш, пхиуза ахь деш долу ламаз мел чӀогӀа ду. Закат шарахь цхьа оза бен ахь луш долуш долу закат, хӀора дийнахь ахь луш долуш долу и пхи ламаз санна чӀогӀа дуй хьуна хоуьйтуш, оцу ламазца цундела хоьттина боху Дала Къуръан чохь. Веза хилла волчу Дала шайн закат дӀадаллал даьхни долуш болчу нахана ийман а делла, закат цара дӀа а луш, оцу закато бала буха а тухуш, церан даьхни деба а дебаш, и закат дӀадалар бахьана долуш мискачу нахана гӀуллакх а хуьлуш, мискачу нехан, тӀаккха хьакъ дӀа а кхочуш, де дийне мел долу ийманехь, исламехь, ихьсанехь, беркатехь сов дохийла-кх вай дерриге а бусалба нах, элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза хилла волчу Дала шайтӀан кӀелонах, бӀаьрмецкаллин кӀелонах лардойла вай, ва ухьдиратил анфусу шуххьа боху Дала Къуръан чохь, догӀмаш сутараллин тӀе дахкийна ду боху. И бохург хӀун ду аьлча, цхьа шайтӀано сутаралла даг ца тосуш, цхьа а ца вуьту боху маьӀна ду цуьнан. Цундела дуьхьал хӀотта везаш ву, гӀазот даккха дезаш ду, дегӀ эшадан дезаш ду, шайтӀа эшадан дезаш ду. Цундела Дала хьуна юьззина ялхьа а лург ю, ялсамане а лург ю, Дала ялсамане лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.